khuikhavai dala khamachukna. Kha program committee na machuklaga, yaokahoma akha sāda, church wui nitrei khamayon hili, Varewui pao khamathā, church wui member saikorawui maikyui eina share kasāmilu kaji privilege khamiwui vang aruiya ina ringphālāk eina nganingda khaleina. Aja i Phalee Ngarumphung Baptist Church wui centenary celebration hili Varewui pao khamathā hāshok khamibing, program li apong kachungkha eina seihā sākhami ranu, masotla eina sharuk kakhui ranu, rākatom mikahaibing, leikashiya delegates bing, kala matailāk eina i Phaleewui member bingwui vangva leikashiya yorlabing, ithumwui naongalāva ngarā, ithumwui azarva ngarā, achon ngarā, nathum saikorali leikashi eina ngasoda, na gahara ngarā, nawui nao ngarā, Varena somida kayākha mayāsanghaira khala, ungmisālu da khangahot. Chimang machila i Phaleewui vangva, ithumwui chinao ngarā kachungkha diaspora, apam ngateitei, khun ngateiteida vāshomkahai. Cho, aja hili seihā kasā eina ngasoda program saikorali leishilāk eina ungtom mikahai ming singda avali mahāngsāla nathum saikorali kachangkhat ningshiya kaji hi hāngkhangaina. Special sālāk eina mention sāhaoki. Ishiwui worship wui choir li ringphālāk eina naongarābing ningsanglāk eina ungmida angashonwui service ringphālāk eina chipemmihaira. Yaokahoma maramna kha nathumwui, nashiwui yaokahomalila i Phaleena ningshilāk haira kho, ishiwui church choir chi horākhamiwui vang da kha unghāngmilu. Aya chi achonla thei, achonla da unghāngmipaira. Arui ngayā hili centenary wui theme matailāk eina justify kala sub-topic khare, justify His glory kaji tuipong khani hi Reverend Doctor Mathotmi eina Reverend Khayaipam Khamrangna mathālāk eina ithumli tammihaira, matuimihaira, ningshi kachangkhatna. Arui ngayā justify His faithfulness. Angathor justify kajiwui angayāla, chiwui kakhalat thālāk eina hāngmihaira, shākhi milu, shākhi misei. Thākha arui ngayāva khi shākhi milu kajikhala? Varewui faithfulness chiwui shākhi milu kajina. Tangkhul tuili faithfulness kaji tui hi tuihān lahānli apong ngata ngatada shichinpai, shikachinla shichinna. Ningkatong, Varewui ningkatong, makhangapat, Varena sāmira da ngashithaiakha, achichang chi maungshungda kaji makhalei. Ana sāmira kajiva mangapatlui kaji. Makhangachei. Varena ngashitkahai hiva ngacheikahai makhalei. Langmeida Vareva hiva awui faithfulness va ava makapikmana. Ava tuingashit makaimana. Tui hatkahaila mangavāmana kaji hi shichinlaga faithfulness da. Vareva hiva ningkatongana, Vareva hiva makhangapatana, Vareva hiva khamalai makhaleiyana, Varevava mangacheimana, Varevava makapikmana, Varevava tuingashit sākahai makaimana. Chikathā Vareva chi ithumwui Varevana. Iwui mirin shirin khami Varevana kaji shākhi miki kajina. Arui Christ Commission Fellowship wui preacher Paul Tanchi wui message, God's faithfulness. Varevawui ningkatong, makhangachei Vareva chiwui message li Vareva hiva ningkatonga sāhaokida shitsanglu, ali shitsanglu kaji message chili ana khararchanao akha hānga. 1988 li Armenia li Paul eina Tina ani preigaharwui naomayara Arman hoda akha leisai. Thangkha naomayara hina school vāra kaji atam tharanli, avāva Paul na khukti zanglaga naowui yarthuili parlaga, inaomayara, aja zimiksho mahaimaranu. Good day. Navāna khikha shoklala inao laga